Iyaro atuo-tuongnge lino, iyaro kata sujud itu, ka iyaro Puang Allah Ta'ala napodangngi, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni." Surah Az-Zariyat ayat 56. Makkeda, de napancajiki, pura de naipancaji iyatu wawanna jingnge sibawa tau linoe, "Wa ma khalaqtul jinna." Jin itu juga terbagi dua, ada jin kafir, ada jin muslim. Kalau manusia juga terbagi, ada muslim, ada kafir, ada juga beriman. Ayapa ero bangsana fasik, zalim, munafik, musyrik, dengan nama-nama ero kafir, "Wal kafiruna humuz zalimun." Orang kafir itu juga orang yang zalim, ya. Bahkan kero siruntu maneng makkeda tau kafir, tau zalim, dengan nama-nama. Kan enneng tau tuo ko lino, nomor siddi tau kafir, nomor dua tau fasik, tau zalim, tau munafik, tau musyrik, tau mateppe. Iya limewe ko maneng ranaka nataro Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mega dalilna iyaro. "Khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawatun wa lahum adzabun alim." Banyak. "Waquduhan nas wal hijara uiddat lil kafirin. Fa ammal ladzina fasaqu fa ma'wahumun naru kullama aradu ay yakhruju minha u'idu fiha wa qila lahum dzuqu adzaban naril lati kuntum bihi tukadzibun." "Wa may yusyrik billah faqad harramallahu alaihil jannah fa ma'wahumun nar." Nigi-nigi tau musyrik, mappadua ko Puang Allah Ta'ala, engka nonri maddennuang, engka nonri tawakkal, iyyaka na'budu wa iyyaka, iya muto ampe sempajangnge ipakkuling ko iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Pa itu tolinoe jiwa massompa itu yasengnge tau. Nasaba ancajingenna passompa memangmi. Ko engka tau de nassompa ko Puang Allah Ta'ala, tette engka nasompa laingnge itu. Napessunna gaha, jama-jamanna gaha, apalagi ko engka mettona berhalana napiara-piara, engka panganro lompo'na, engka pahanna, engka pappejeppunna ko siddi urusan. Mappanre galung, mappanre lompo, mabbaca doa salama, iya maneng ro ai. Nacacca je te, ko iyaro kasirikangnge pudangngi, narakam apu kawangnge, wae naputara apu je ko mani. Dari engka to pudangnga makkoro, tissa maneng to je ustaz, lai pau-pau to me tu. Pa iya poko ladde iya, pa iya makkokkoe samara ladde tu seng bocok-bocok tu. Iya, engka mana tabolai, talagabani tu ko kamarata tu. Iya. Anak wali aga kapuina buaja. Pura ka runtu to ko pasang melo mali sandala, sanlaga melo telli, anak wali ku me wali ai nomor 40 na telliang itu, situju mo tu. Itu je napake, engka mi koro tali pari plastik, plastik, pari lemari, pari lemari ro wajujue serra lepisi sandala aga ko mai. Pakalonto-lonto iko tau makkeda, maneng tu anak walimu melo si manre golla-golla relaksa aga. Ya, nalliassi. Engka ambo anakna pole galungnge, matteru nakoti ero golla-golla relaksa, cappuni naseng manre tong aje golla-golla relaksa pale anak wali. Ko pusaki Pak makkoro masa muslimin jamaah salat maghrib dan sama hadir. Engka toje ka Pak gurunna iyaro kadaka, ittana mo tali acara ma, ya acara ma. Engka si mubba, engka si. Ya. Iyaro yasengnge yasjudu, tujuanna tau natu, "Wa ma khalaqtul jinna." Jadi ko engka tau tuo na de nassempajang tu, de nasuju, salaki bua iyatu tau itu. Sala lanroi. Artinya nalowangi alena. De namelo tunru. Tapi uppanna engka tau de nassompa ko Puang Allah Ta'ala, pasti engka nasompa itu saliwenna Puang Allah Ta'ala. Nasaba ero jiwana te jiwa massompa memang. Sembarang nassompa jama-jamanna ga, waramparanna ga, tokona ga, aganna ko meko tali ko nuru tokona mojo-mojo matteru. Iya ko jamanna talia naru bingkunna, bingkunna nakatenni dompenna, dompenna banni tau. Iyanatu puanna tu. Yaseng i Puang Allah Ta'ala ne tu dompeng, yaseng i Puang Allah Ta'ala ne tu bingkungnge pattora dan sebagainya. Yaseng iya tu angka galungnge na Puang Allah Ta'ala ko goreni tadi mo panalo mabbere jama umpamanya. Ini makkukkoe meni jelaskan, mendesakni keadaangnge. Aga mendesak, ustaz e metoni mate, tau icara mai mate taccidi-cidi toni. Na de gaga itajengnge sangadinna amate maneng mi, meni je tu mate. Iya. Ittani tuo. Yako de mopa ni podang jolo-jolo matu pi nacecce matu nacecce tanre, nacecce to gitu, nacecce alena mani. Iya. De to to keras idi ustaz e, lai pau mi aya e, Pak. Ko de ne po aya, idi jolo lai calla. Idi jolo lai gasapa rai tu seri monri tu seng ustaz tu. Aja la ta coba-coba seng melo mancaji ustaz ya. Ipajinne tu ustaz e matu kakapau-pau, ko tannia aya napau, tannia hadis napau, pangelorenna mi, pikiranna mi, perasaanna mi, pappujinna mi to napujie, ko ceramai mi napuji pau. Akkono, Pak, yang pia teliti ka kitta. Pak, dissengecce de no bitoki tauwe, melo de to lao no bitoki tauwe. Napona selessureng makkeda, "Hafizahullah," wai. Maka tana itu sengnge hafizahullah. Anakku mi pakkapala Quran, ya ko ya ai, madodo. Makkeda Puang Allah Ta'ala tangkalinga madecengi. "A'udzu billahi minasyaitonir rajim." Jadi ko engka tau de nasuju tu, Pak, iya tu gaga ko lino sujud maneng ko Puang Allah Ta'ala, sujud maneng iya. Najelaskan ni matu iya, tangkalinga. "Alam tara annallaha yasjudu," surah Al-Hajj ayat 18. "Alam tara," tidakkah kamu, tara, yaro, lihat. Iyaro de, iyatu ko iritai manessa, silaingeng itu ko yengkalingai karebanna sibawa irita. Iyapa nawedding yala saksi tauwe ko nitai. Iya ko nengkalingami de nawedding yala saksi. Makkeda sileppu toi koro yolo, yengkalingami metto. De nirita, makkeda oto tongka aga sibawa to pete-pete, aja tasabbiwi. Pak de titai, yengkalingami. Makkotoni, "Alam tara, tidakkah engkau melihatnya?" Apa itu? "Annallaha yasjudu lahu." Kanja'na ero aya'na Puang Allah Ta'ala. Iya. Jadi Al-Qur'an tau mettomi je naperhatikan, ero sengnge mangaji tau mettomi de naperhatikan. Reppa, reppa, reppa bawa tuttumpara, iya. Iyaro jagai reppepa, tali mitau te kasiasi, makani je gagaganna tali makkeda mopi kurang-kurang. Kurang aga pi ko engkana bola, engkana galung, engkana dare, engkana ana. Tasyukkuru na ko Puang Allah Ta'ala, iya jero tali mangenre na mangencena ero pikiranna, iya. Engka siddi melo tellu, engka tellu melo lima, engka lima melo pitu, engka pitu melo 10, engka 10. Yalessi rencanana siddi le pajajiassi ko Puang Allah Ta'ala, engka si rencana barunna. Iya. Makanja ko engka to bola ko Juppandang. Yalengngi dalle ko Juppandang, makanja ko engka to bola ko Jakarta, to melli to apartemen. Iya napa aja manginci iyaro pengeluaranna tolino, padahal pada sebenarnya ero tu kita ini mau mati. "Annallaha yasjudu lahu." Tidakkah engkau melihat kepada Allah yasjudu kepadanya, Allah sujud lahu baginya, bagi hamba itu sujud kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ampe itu materra hadis makkeda, "Farraqa bainal mu'min wal kafiru as-shalah." Guru teppu kali ro engka kase'na wengkalinga makkeda, pitaunna haddese'na po guru teppu kali, kali sidenre gurutta atau malebbita, rahimahullah, Allahumma ghafir lahu warhamhu, tokoh ulama besar di Indonesia. Guru teppu kali itu tania ko bawa benteng terkenal. Dia adalah Majelis Ulama Sulsel Indonesia, dia terkenal karena kapasitas keilmuannya cukup. Ya. "Man fis samawati wa man fil ardi." Apa yang ada di langit, wa man fil ardi. Ya. Iyatu Al-Qur'angnge kanja'na, iyako nabicarai langi'e napau to tu lino, iyako nabicarai lino napau ahera tu matu, supaya rissengngi bettunna atuo-tuongnge. Iya nengka aya curitai atuo-tuongnge, engka tu matu amateng narampe monri, yarega amatengnge jolo napau Al-Qur'angnge nappa narampe atuo-tuongnge. Nah, pada doata, "Rabbana atina fid dunya." Aga si? "Wa fil akhirati, Rabbana atina fid dunya hasanah." Aga sidappina? "Wa fil akhirati hasanah." Iyaro to pura tuo konna lino, mello akhera matu, titami buttinna. Ko engka tau tia lo akhera, cata asenna. Iya ibarat makkeda tia mate. Cata nomor HP-na, makkeda niga pang, niga keluarga itu tia mate. Pak, makkumetti je, itu Al-Qur'angnge, bapak-bapak tu malebbiking kere. Inti utamanya Al-Qur'an itu adalah Al-Qur'an wahyu yang tersusun rapi. Al-Qur'an kitabnya mendapat pahala bila dibaca satu huruf 10, satu huruf, satu huruf 10 pahala. Seperti hanya dengan alif lam mim itu dapat 30. Apalagi kalau sudah satu juz. Apalagi. Dan aplikasinya itu ayat bisa disaksikan di lapangan. Itulah disebut petunjuk hidup. Tania kitta ngaur. Tania cerita fiksi ro Al-Qur'angnge, de nacocok le buktikan, de nacocok yala tesisna sebagai pembuktian jalan hidup, kalau tidak bisa dibuktikan di lapangan. Padahal onna ruasengnge. Ya. Nakkeda hasanah. Ko pura tu matu sukkuni hasanana lino, to mena lo ahera. Ya, to mena lo ahera, mate manengngi matu ko. Iya mate to. Ya. Tapi di kutiaki, ai tapi moje tiaki. Mami ni terus terang. Akasa-kasa memang ni sengedi patia mate. Ya. Pa engka ayana makkeda kullu nafsin dha'iqatul maut. Fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'ah wa hum la yastaqdimun. Setiap yang berjiwa, wa likulli ummatin ajalun. Fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'ah wa la yastaqdimun. Tungke-tungke ummat, tungke-tungke kaum, tungke-tungke zaman, engka maneng batasna, tungke-tungke keluarga, tungke-tungke tassiddi tau, engka maneng batas umurnya. Ko nadapini ajjalenna de nawedding ipasoro, de to nawedding pamaju, ampe tu amateangnge pas-pas, amateangnge tellu. De napile tau, orone makkunrai, tau sogi, tau kasiasi, paddare, paggalu, tukang batu, tukang kayu, dottoro, pabbulu pabbura, tau manre pabbura, ustaz. Tepputi ustaz e, pamu ustaz e mate to. Aja na muteppui, battawe alemu de muteppui, teppu toi, pamu aja idi berang esso to e. Dan tidak kenal waktu, duhur, asar, maghrib, di mana onri mate. Tidak kenal tempat, di lautan, di pesawat, di daratan, di rumah, di sawah, di kebun, di mana onri tau mate. Kenapa demikian? Karena itu pas. Tidak boleh dimajukan. Mega tau mate ko pallawangenna rumah sakit sibawa rumah sakit. Pas tu ko Rappeng, irujuk lao Parepare, okko lenungeng mate. Misal mage, pas-pas iyaro ajjalenna. Begitu hebatnya Al-Quran, begitu fakta nyatanya Al-Quran menjelaskan keadaan yang orang pada hakikatnya benci dengan kematian, tapi Allah mengatakan, "La yastakhiruna sa'ah." Tidak boleh dimundurkan sedikit pun. Wala, iyanaro yaseng petunjuk. Iyanaro keyakinan mutlak benarnya di dalam kehidupan dunia ini. Pada nilona ye, makkeda, dega pada tuitai ro, okko maneng Puang Allah Ta'ala suju, aga engka ko yase langi, aga engka ko lebo'na lino. Iyako secara detail napau Puang Allah Ta'ala, aga? Siddi, wasyamsu, matahari. Itu matahari, Pak, massompa tu ko Puang Allah Ta'ala. Demi nalo mabbere jama ko masigi e pada idi, Pak, dega syariat nale nalo masigi mabbere jama. Tapi secara dalil, massompa suju iya tu matanna esso ko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam hadis penafsirannya di sini, makkeda iyaro matanna esso ko labui, menre mallaporo ko arasna Puang Allah Ta'ala, makkeda aga si upigau Puang, makkeda lisu ko pea mako ammulangemmu ubba ko timoreng. Ampe yasengnge tu menyembah, taat, patuh kepada Allah. Salah satu bentuk ketaatannya itu matahari tidak pernah dia muncul di arah selatan, terbit di sebelah utara, terbenam di sebelah utara, karena itu adalah suatu ketetapan bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maddareke tu matanna esso ko hadis tentang fitnah, bosa bawang naje mite tau yawa ko lino Puang, waleng maccahaya ka esso wenni ele karueng, berubah-ubah cahayaku, jam 8 lain cahayaku, jam 9 sampai jam 11 lain juga cahayaku, jam 12 sampai asar lain lagi cahaya saya, dari asar ke maghrib lain lagi cahaya. Tapi mega mopa je kasi tau lino we, mage ro tau lino le goraini je hayya alas shalah, hayya alas shalah, de mopa nalo. Apa di ko kampung to ko kapang de to nako tau, kamanani kapang tau ko. Bali bolata. Ko engka tau de nalo mopa je tu masigi, iyana tu tau ketinggalan tongeng. Majami tu makkeda kadaluarsa je tu te, tapi tania kasi barang, iya seng kadaluarsa barangnge mi tu. Ya, kadaluarsa ni tu mi aja nenianre tapi ko tau. Ya, bettuanna ada ketinggalan itu kasi de nalolongeng petunjuk. Aga je gokang ko dega petunjuk, ya. Mo manenna ustaz de, iyaro napodangi makkeda, iya je benena Nabi Nuh keturunan Nabi lalo aje roe. Bene Nabi lalo je roe. Asera to pa lima ratuna lima, de sera, de tania umuru Nabi Nuh iyaro masa berdakwanya 950 tahun. Indo anakna ternyata itu Pak isengnge petunjuk. Tania de napole ko lakkai, de napole ko nabi, de napole ko suroe dan sebagainya. Itu adalah kepemilikan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro jolo tapusugi rongkata naleng teppe Puang Allah Ta'ala. Melota maddarari lori suju, melona suju iyatu linrota, sillempu iyatu palakkajeta makea riawa. Ya, di hadapan Allah. Apa kita katakan? Subhana rabbiyal a'la. Maha suci Engkau ya Allah lagi maha tinggi. Aga pale idi, maha kotor lagi rendah. Idi tolino itu marontok mi itu, idi tolino marontok. Mo ilua nangka to rainna, ye. Marai ilua na itu tolino, jamba to ya tu tainna. Jadi serba tai mi je tu ko tolino serba tai. Tai ilua, tai duccili, tai mata, tai inge, tai isi. Mo isinna tu tolino jamba to. Iya. Gara-gara tai isi metu nengka bunduru isi, gara-gara tai isi metu nengka odol, Pepsodent, Dalideng make ga, make ga tau sogi gara-gara iyaro gaga. Jarang to ko de gaga. Begitu rendahnya nilainya manusia itu di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang kedua, wal qamaru, bulan. Massompa to tulengnge. Jadi kongka tau de nasuju, de nasumpajang, makanjami matanna essoe na alena. Kongka tau de nasuju, de nasumpajang, makanjami ulengnge na alena. Iya ulengnge makanjami rita, memberi cahaya. Alena. Aganna je mi taro tau ko tau mate, de tu gaga wedding. Iya jongnge ko mate, iya lamo tanru'na, ya gatu-gatungi songko. Anoai makkoto, nala te perhiasan. Olokolo ro. Macangnge ko mate, nalope te nala ulina, kanja'na. Iya ko tau kapere mate, aganna mi tataro. De tu gaga wedding taro, taro cilina siwali, aga mi goreng. Bettuanna tu Puang Allah Ta'ala pakatuni tau ko de nalolong apa tu alena mato, nasaba magai sukku tagi-tagini Puang Allah Ta'ala, engka nabi, engka Al-Quran, lino makaloang, agguruang, engka doccili, engka mata, engka ati, engka pikiran, de nasiessumi duangngessomi tutukku lino, agguruang makega, tapi pokokna je ko de gaga petunjuk marejjing. Dua, tiga, iya monro ko langi'e, wa fis samawati, yaitu matahari, wal qamaru, bulan, wan nujumu, bintang-bintang yang banyak ribuan di atas langit itu. Bahkan masih ada bintang-bintang yang kita pelajari itu, ada Pluto, ada Merkurius, ada Neptunus, ada macam-macam yang beredar di atas langit sesuai dengan ukuran yang tidak pernah tabrakan sedikit pun, dan kencangnya larinya itu bintang tidak pernah bertabrakan. Begitu Allah Maha Sempurna memelihara ciptaannya, agarkan manusia ini tidak rusak kehidupannya. Kapan ada planet yang bertabrakan dengan planet yang lain, maka jatuh, runtuhlah bumi ini, runtuhlah langit ini, maka terjadilah kerusakan di muka bumi. Begitu Allah mencintainya manusia itu sendiri. De mi je nissengi tau lino itu, magi na de nissengi, mabalala na tingkai Al-Qur'angnge. De nissengi mangajie, de to na melo magguru, lasa loppo itu. Aja ni awak guru matoa-tona, pedeki matoa, pedeki magguru, Pak, macawe ni mate. Ya, anak-anak mitu di mai, lao mangaji, Mbok, lao mangaji aja ni, mangaji, Pak, matoa-tona. Idi perlu to, Pak, melo ni mate, iyaro anak belum tentu. Ya ko to matoa, cidi meni natajang aga, natajang meni mate. Ko anak muda, dua. Natajang alena matoa, natajang to alena mate. Oke, iya si okkoe lino. Wal jibalu, gunung-gunung. Massompa tu bulue. Iyaro na wasengnge ko ayat laing ero di surah An-Nahl itu, iya tu bulue, iya ko itimoreng matanna esso, iwattangi ojo-ojona. Iya ko iwattangi matanna esso, itimoreng ojo-ojonya. Bayang-bayangnya. Ya, itulah penyembahannya makhluk selain daripada manusia itu sendiri. Gunung-gunung, ya, sekarang ada gunung ini, gunung meletus, Gunung Semeru, mengeluarkan lahar yang panas luar biasa. Ya, itu baru gunung kecil itu. Bagaimana kalau gunung Himalaya yang meledak, meletus? Dan itu bisa saja berubah. Kalau tadinya tidak mengandung api, kalau Allah berkehendak bisa mengandung api lagi, boleh-boleh saja lah, karena Dia yang punya. Wal jibalu, wasyajaru, dan pohon-pohon. Aja tapandang enteng itu pohon-pohongnge, to kalukue, to aju jawae, to kanarie, ke seddi bolata, to poe, massompa maneng tu ko Puang Allah Ta'ala. Nisseng maneng to je ustaz e, dane risseng idi, ayat e memang makkada, onro sukkuna Puang Allah Ta'ala, napau manengngi anu makkenye ero, sarekkuammengngi nalai agguruang tau linoe, sarekkuammengngi nalewa kehidupanna tuo. Ampe itu, taneng-tanengnge di nawedding dalam perang Islam itu melawan kuffar, orang-orang di luar Islam, itu pohon-pohon tidak boleh dirusak-rusak. Maka dia asal melo ki tebba, tebba bawani, de nawedding tebba sembarangan selama de to namelo ipake mancaji jambata ga dan sebagainya. Karena mereka juga itu bertasbih, sujud kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semua pohon-pohon, di sini tidak dijelaskan pohon mangga kah. Yang jelasnya jenis pohon, kayu lebat, hutan lebat, atau dekat rumah dan sebagainya, itu semua menyembah, dan itu pohon-pohon banyak bersedekah itu, ya. Itu kalukue, Pak, massidekka itu kalukue itu massidekka. Napabuangiki anu. Nabuang buana, ya ko de tasempa menrekiwi, degaga lakketta magala makkinre kaluku, nabuang alena itu kaluku itu. Onro kanja'na bettuanna Puang Allah Ta'ala pancajiangngi. Yanre malolo cocok to, macenning uwaena, yanre taruanna macocok to, yanre marakko cocok to. Begitu Allah sempurnanya memberikan kebaikan kepada kita. Tau itu meja tu makurang syukkuru, makurang, makurang. Ampe itu pengajiangnge, manyameng ko pengajiangnge tauwe, nasaba ero gaga lisu memorinna tauwe, mappejeppu ko aya'e nasaba Al-Quran. Yang ketiga, waddawabu, dari seluruh makhluk melata. Empat kaki, dua kaki, yang terbang, yang merayap, dadanya sandar di tanah kalau jalan, seperti perarang, seperti buaya, ancuari, dan sebagainya, alati, semuanya itu sujud kepada Allah. Kenapa dikatakan sujud bukan ruku? Karena sujud itu adalah saat-saat paling dekat seorang hamba seketika dia sujud. Makanya ko engka tillau, engka niatta, angillauki ri Puang Allah Ta'ala ri wettu sujudta. Dua penafsiran, engka to makkeda iyaro yasengnge yang terakhir, pantatnya atau paling belakangnya itu ibadah adalah sujud terakhir. Ada juga mengatakan tahiyat terakhir itu sendiri. Wa katsirum minan nasi, dan kebanyakan manusia, tauna napokor Puang Allah Ta'ala, purani napau matanna essoe, purani napau ulengnge, purani napau bintangnge, pura si napau aju-kajungnge, napau si bulue, napau si olokolo'e, iyami rise'na lino. Ina mabela pole koro. Matanna essoe poko, aga matanna essoe ipake makkita. Pa itu mate iya pa nakkita ko engka cahaya, ko degaga cahaya, de tu makkita. Onro sugina Puang Allah Ta'ala napasiselleangngi esso wenni, "Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahari la ayatin li ulil albab." Sesungguhnya penciptaan langit dan bumi, silih bergantinya siang dan malam, itu adalah la ayatin, ayat kauniyah. Tidak ada orang yang bisa menahan matahari kalau dia mau terbit, tidak ada juga orang bisa menahan kalau malam sudah datang, tidak ada orang juga bisa menahan kalau siang datang. Itulah disebut ayatin. La ayatin li ulil albab, yaitu bagi orang-orang yang ulil albab, yang ada pemikirannya, jernih hatinya, jernih pemikirannya mensikapi dalam. Siapa orang ulil albab itu? Seterusnya ayat melanjutkan, "Alladzina yadzkurunallah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi, Rabbana ma khalaqta hadza batilan subhanaka faqina adzabannar." Surah Ali Imran ayat 190, 91, dan seterusnya. Niga yaseng tau keakkaleng, niga yaseng tau engka otakna, engka pikiranna, orang yang selalu zikir kepada Allah, qiyaman di waktu dia berdiri, wa qu'udan di waktu dia duduk, wa ala junubihim di waktu dia berbaring. Tellumi napigau tekko lino namate. Yako de natojo, tudangi. Ko de natudang, liwui. Poncomi je Al-Quran, mabbere penjelasan, Pak. Iya. Eppami naloawi tauwe, ko de naloa watta, lo timoreng, ko de naloa timoreng, lo rijangi. Lo lisu, lo lisu lino nara to mate. Tau simata maringerrangnge lao ri Puang Allah Ta'ala ri wettu tojona. Dua koro maringerrang, berzikir, astagfirullah, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Juga melihat tanda kebesaran Allah. Ya, memikirkan, Rabbana, qu'udan wa ala, wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi, Rabbana ma khalaqta hadza batilan subhanaka faqina adzabannar. Dia berpikir dan berzikir, memadukan fikir dan zikirnya setelah melihat langit terbentang luas, tinggi, belum ada retak campuran apa itu langit, belum ada, tidak ada tiang tengahnya, langit dan bumi dan berada di antara keduanya, bagaimana matahari, bagaimana bulan, bagaimana bintang, bagaimana laut yang luas, asingnya sama, pada-pada iyaro anunna, pejjena. Pada pejjena ko wirinna, pada ko Parepare, pada ko Tenggara, pada ko Malili, pada ko Nunukan, sebagainya. Cicemmi napejjangi. Tuo balewe koro yawa, wae pejje nonri tuo, de namapejje balewe. Iyana rasa, "Ma khalaqta hadza batilan." Tidaklah Engkau menciptakan sesuatu, ya Allah, dalam keadaan batil. Faqina adzabana, hindarilah aku, mangillau siki koro, makkeda tapabeleka apa pole korona kapaccal. Ina rasa tau keakkaleng. Ya. Aga naseng ko Puang Allah Ta'ala, "Wa katsirum minan nasi." Purani napau maneng iyaro atanna Puang Allah Ta'ala, idi si tolino napau, Pak, iyaro idi tolino, idi kaminang poko tu ko lino. Iya. Sininna urusangnge ko lino, idi maneng murusu'i. Okko tasie, okko puttanangnge, tolino maneng. Iya. De tu nengka taruntu nyarang massapiri oto. Nyarang tedong, kasi olokolo'e de gaga. Iya. Anre, anre, inung, fasilitas hidup, semua dikuasai oleh manusia itu. Karena itu adalah bahagian keberkahan Allah memberikan wewenang manusia ini kepadanya, sebagaimana dijelaskan di dalam surah Al-Isra, surah 70. Walaqad karramna, iya maneng jero melo podangi tauwe, nasengngi lai pakatuna ko Puang Allah Ta'ala, nasengngi tali masussa. Pekkoni lo nalekko dalle Puang Allah Ta'ala malomo, mabelaki pole ko Puang Allah Ta'ala, iya. Tacoba gare, Pak, rajingngi lo mabbere jama, aja mo tapassaladda je iya dalle. Iya, tayakini makkeda ko dalle ko napasiruntuka matu Puang Allah Ta'ala. Makega tau mareso, pede mabelami dallena. Iya. Iya tauwe ko tete mureng sare nasse, maka kanja asena, melo mani ingala, nalengngi Puang Allah Ta'ala lempe wae, de je gaga dalle pakkita mi de nasempa lo mala, iya. Nabbere bawammi. Iya. Karena memang sennang iya tutuongnge. Iya. Iyaro, Pak, tali luar jangkauan pemikiranna je tolinoe. Bismillah. Magi tolinoe narampe Puang Allah Ta'ala? Walak, mencani ote, Pak, de topa? Ya. 20 pi menne? Oh ya, ya ko tamani wette, Pak, anu ki. Ya. Oh. Wa katsirun, kebanyakan dari manusia itu, wa katsirun haqqa alaihil adzab. Wa na'udzubillahi min dzalik. Dan kebanyakan manusia itu hak atasnya adalah disiksa oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya miro nakkibareng Puang Allah Ta'ala ranaka, iya olokolo'e de naipatama ranaka, pa idi tolino, idi poko okko lino. De to ga gunana iya lino ko de naga tauwe. Ko iya mani tu sapingnge bembe'e de aga-aga akkalenna iya tu, de akkalenna. Idi poko nanennengiki, pekko carana Puang Allah Ta'ala nanennengi, nalengngi nabi. Nappa mate nabie, engka nasalaiangngi Puang Allah Ta'ala, engka nasalaiangngi nabi, mukjizat terbesar disebut Al-Quran. Itulah pedoman hidup kita. Iyanaro ipake massenna-senna tu ko linona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yakko de namelo tau ko Al-Quran aja nakasi tuttumpara, iyatu pusa. Pusa lelemi sappa ki buru ko tununri massompahi. Ki pura sikoro, ko siro, ko siro, ko siro. Ko de gaga puanna, ya, segala rupa napigau. Wa katsirun, kebanyakan dari manusia itu haqqun, hak alaihi azab, atas mereka itu haknya disiksa. Kenapa? Wa may yuhinillahu fama lahu min mukramin. Nigi-nigi tau yuhina, dihinakan oleh Allah. Kega sa dihinakan, bapak-bapak atau malebbiking ke hadere, iya ko deni aleta patunjuk, lai pakatune ko Puang Allah Ta'ala iya tu. Bennengnge makanjai tauwe ko kuasai na kapere, de napaui lakna'na Puang Allah Ta'ala ko Fir'auna. Bennengnge makanja tauwe ko macce na kapere, de nabadikang Puang Allah Ta'ala ero kisana Haman. Bennengnge makanja tauwe ko sogi na kapere, de napoi Puang Allah Ta'ala isengnge Korun. Nalakna Puang Allah Ta'ala napasilemme maneng iyaro waramparanna tauwe iseng Korun. Tapi iyana naseng Puang Allah Ta'ala makkeda, "Wa may yuhinillahu." Nigi-nigi tau laipakatuna pole ri Puang Allah Ta'ala, fama lahu min mukramin. De gaga tau mulle pakalebbii. Maksudna, nigi-nigi tau ipakatuna ko Puang Allah Ta'ala. Demi nakkeda, "Wa may yudlil fala hadiyalah." Niga tau laipakatuna ko Puang Allah Ta'ala, laipapusa, de gaga tau mulle malengngi patunjuk. Pada ero nawasa bene nabie, anak nabie, dan seterusnya. Ye di Pak to sogi, hidup di akhir zaman, cappa wettu yonri tuo. Alhamdulillah, mangolomo pajeta lao ri masigi ko. Mudah-mudahan istiqomah ki matteru. Tapi gau ni matteru. Biasa metokki tu kapang maggalu tuttung pare. Labu se napaki menre subuh-subuh noni makkomi dalle ta. Pede masumpe mi. Coba gare abbere jamaki. Insya Allah engka dalle tu naleng pa aja ro tali dalle-dalle. Nigi-nigi tau laipakatuna ko Puang Allah Ta'ala de gaga tu mulle pakalebbi. Maksudna, iyaro sengnge alebbireng okki teppe'e nataro Puang Allah Ta'ala. Namo to malampe sunge sogi, ko kapere'i atunang iyatu. Ipakatuna ko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Innallaha, iyanaro, innallah kuncinna na aya'e, paccappurna pa itu aya'e biasa monro koro cappa'na ro anunna, intisarinya, aslinya. Innallaha, majeppu sitongenna Puang Allah Ta'ala, yaf'alu ma yasha'u, napigau iya napueloe. Iyako nalengi patunjuk Puang Allah Ta'ala, isyukkurukiwi. Iyako de nalengi, idi ustaz e, de napoji to, de napoji pusing-pusingnge. Purani maccarama, le teppuni ayatna Puang Allah Ta'ala, natiamopa ajana. Ko tiambo'na lao masigi e, itajengi anakna matu. Iyako anakna de mopa namello, appona sitajeng. Iyako anak appona de mopa namello jokka, mateni ustaz e. De gaga yaseng idi masareni nawaki. De mi nawedding de to marupang okko umma'e. De mi nawedding lai, de naisayang tauwe. Nasaba magai iya di ustaz e maraja pakkamaseki kasi marennuki mi. Iyako depa nalossoe baja pi, sangadi pi, uleppe meppi, tauppe meppi. Tabayangkang iyaro. Iyako depa nalombo'na anakna pa, itajang-tajang. Ko depa nalo anakna masigi e, ajana, appona pa matu. Kinri mi lo aja de namate. Ko tania ustaz e mate, alena mate to. Ya, ba kuncinna lino. Ya. Insya Allah, ya, ayat e okko surah Al-Hajj ayat 18, dan banyak ayat sekali berkaitan dengan relevansinya ini ayat. Sangat jelas sekali kita bisa pahami, juga itu adalah gamblang kita dengarkan. Mudah-mudahan berberkah, manfaat dan maslahat pengajian kita ini membekas pada diri kita sendiri untuk membangun peradaban kemanusiaan, yaitu taat patuh kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebagaimana yang kita jelaskan, "Ya ayyuhalladzina amanu rka'u," wahai sekalian manusia orang beriman, itu ada imannya. De nulle ruku itu teko de gaga teppe'na, de nulle, tasa gampang-gampang itu lao masigi e. Make ga tau magala mangessa karung, de nulle malaleng lao masigi e, nasaba magai, iya nengka tau lao masigi e, tanra teppe'na nabolai iya tu tauwe. Engkani teppe'e maddakka ridi narekko laoni masigi e. Engka dalilna, "Innama ya'muru masajidallah man amana billah wal yaumil akhir." Iyami tau wedding roa-roari masigi'na Puang Allah Ta'ala lao mabbere jama, iyanaritu tau yalengnge teppe' okko Puang Allah Ta'ala, mateppe' mappattaungeng engka Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala pancaji lino, lebo'na lino lollong lise, nappa natoro sibawa napiara gangka sukkuna, kemudian wal yaumil akhir. Wa iqamis salata, tegak salatnya, wa yu'tuz zakata, massuto sekke waramparanna. Wa lam yakhsya illallah, okkomi Puang Allah Ta'ala maddakka, bertawakal lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, seng itu mateppe', fa asa ulaika ayyakunu muhtadun, mereka itulah orang yang mendapatkan petunjuk. Inilah iman kita, inilah salat jamaah kita yang kita nanti bawa ke negeri akhirat. Semua yang kita kumpul, kalau niat kita dunia kali dunia, bukan niat untuk negeri akhirat, beli motor untuk negeri akhirat, beli mobil untuk negeri akhirat, rumah untuk negeri akhirat, kita tinggalkan di dunia, kita tidak mendapatkan apa-apa di negeri akhirat itu. Maksudnya, harta itu kita pakai untuk mendekatkan diri kepada Allah, untuk menuju negeri akhirat yang kekal abadi, meninggalkan dunia yang singkat dan banyak masalah. Nasaba dampeng mega, engka tappasala taddampengiki, engka patuju mutlak tu ayat malebbina mi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala cocok. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.